Rusiye-Ukraina vaziyetiniñ turğunsızlaşuvı boyunca arbiy-siyasiy-iqtisadiy kampaniyasını devam etecek. Bunı Kyivniñ Avropa Birligine integratsiyasını ve NATO ile bağlarınıñ arttırılmasını toqtatmaq maqsadı ile etecek. Bunı Amerika Birleşken Devletleriniñ Milliy istihbaratınıñ müdiri Den Koutos Amerika Birleşken Devletleriniñ istihbarat hızmetlerine olğan global telükelerge qıymet kesüv maruzasında bildire. Rusiyeniñ basqı usullarından biri kiber ücümleridir, denile maruzada, ve yıl devamında Rusiye mahsus hızmetleri ve ükümet agentlikleri Amerika Birleşken Devletlerine qarşı Ğarp memleketleri, em de Ukrainağa qarşı kiber faaliyetini arttıra bilecek. Kelecek sene devamında Rusiyeniñ daa da küçlü, daa da bozucı kiber ücümleriniñ keçirilmesini bekleymiz. Bes-belli ki, Ukrainağa qarşı yañı imkânlar da qullanılacaq. Rusiye ükümeti daa da keniş ameliyatlarğa tayana, ğaliba, ağ serverleriniñ bozulması, haberlerniñ köçmesi boyunca ameliyatlar ve serverlerniñ hızmet etilmesini lâğu etken ücümler de şu cümleden. Kelecek sene Rusiye istihbarat hızmetleri Amerika Birleşken Devletleriniñ ve olarnıñ şirkeleri, şu cümleden NATOnıñ müim strukturalarını ögrenip, siyasetleri aqqında içki malümatnı bilmege tırışacaq.